mumpung masih hidup. Dapat jerat nih hari ini. Nah, Sama Pak dapat Hairul. ayam hutan lagi kawan. Ayam hutan. Oke. Woi kawan, dapat kawan baru. Halo konco. Intinya. Nah masih hidup nah. Ya. Betina ini 1 menit. Masih hidup. Ayam hutan, kena jerat. Kita lepas aja kawan ya. Lepas, rilis. Udah, kita lepas nanti. Lepas aja sekarang.